Acha, etu ase Tata Nexon 2021 model ase, gari tip top ase, condition ekdam A1 ase. Banawole eku nathakibo, khali tel hali kena jawole laga condition te ase. Company paint ase, ekdam fresh gari ase. Gari tu Nagaland registration ase, apni khan dikhi kena thaka nishina Dimapur laga registration ase. Gari tu sabi de, tel hali kena jawole la condition ekla te ase. Aro etu ase first prize. Aro second prize te ami khan aishe koile tu Swift 2019 model ase. Etu bi gari company paint te ase. Second prize etu hobo. Aro condition tu ekdam bhal ase, top model ase etu. Aro Swift 2019 model hobo. Aro etu ase koa nishina Nagaland registration ase. Aro banawole eku napabo, tip top condition te ase. Tel hali kena jabo la condition te ekla ase. Banawole apni khan ke eku dukh nadibo. Aro ahi kena Tata Tiago 2019 model ase, etu hobo third prize. To gari tu koa nishina apni khan ekdam bhal ase, etu bi banawole eku napabo, bishi bhal ase. Aro spare tyre tu itya tak untouch ase, aro etu bi Nagaland registration ase. Gari charta tyre bi ekdam brand new tyre ase, aro spare bi bhal ase. Ahi kena fourth prize te WagonR 2013 model ase. Gari tip top ase, banawole eku napabo, NOC, insurance, smart card, sob up to date dibo. Aro NOC khan bi online NOC pabo, aro etu hoile tu VXI ase, aro gari tu tip top condition te ase. Ahi kena fifth prize hobo Alto 800 LXI 2014 model ase. Gari tu ekdam bhal ase de, aro koa nishina apni khan ekdam bhal tip top condition te ase. Etu sob tu 300 taka te pai ase, aro gari ekdam bhal ase. Apni khan ahi kena check kuri sabo. Ahi kena aro etu Eeco 2011 model ase. Gari tu ekdam bhal condition te ase. Etu bi apni khan school dui di, office nahole bi office dui di, nahole bi etu taxi bi kuribo paribo. Gari tu ekdam bhal ase. Aro NOC, insurance sob te dibole ase. Aro gari documents bi bhal hobo. Aro ahi kena Alto seven prize te Alto etu LXI pabo. Gari tu ekdam bhal ase. Tip top condition te ase. Ekdam banawole eku nathakibo. First class condition te pabo. Aro etu tu hoile tu bishi bhal ase, company paint ase, sob gari te company paint ase. Aro seven te, sorry, eight prize te Apache 160, etu bi 2019 model ase. Gari ekdam bhal ase, fresh ase, ekdam bhal ase. Apni khan ahi kena apni khan la luck try kuri sabi. Aro ahi kena yate ami khan enika Likupu Enterprise, Third Mile Chekia Village, lucky draw aro 300 rupees pra etu bikai ase. Apni khan online, offline pabo, aro special apni khan tinta loise koile tu special coupon pabo. Etu special coupon tu hoile tu etu hobo. Tinta loise koile tu etu special coupon etu pabo. Etu tu hoile tu first prize te 70,000, second prize 50,000, third prize tu 30,000. Eneka kuri kena special coupon te di ase. Aro consolation prize tu manu 20 pra pai ase. Etu bi 5,000 te. To apni khan manu sob milai kena manu 30 plus pra prize pabole ase. Apni khan mon dangor kuribi, ena kurina ahi kena check kuri sabi. Ekdam genuine hobole ase, 100% sure.